No grot, znany Wam dość dobrze, ale nie o nim dzisiaj będzie. To znaczy może i o nim, ale nie on będzie głównym bohaterem, bo podobnie jak w filmu z JP, głównym bohaterem będzie ten zestaw. A ten zestaw to jest to samo, co znacie z filmu o lejku do aerów, gdzie główną rolę zagrał karabinek JP, tylko że jest to lejek Spearhead, czyli grot for MSBS grot, czyli lejek grot do grota. Zapewnia dokładnie to samo, co lejki do aerów. Różnica jest, różnice są zasadniczo dwie. Po pierwsze, on pasuje do karabinków MSBS Grot i jak widzicie na obrazku, to Wam zaraz pokażę, on ma zupełnie inną konstrukcję niż ten lejek do AR-ki, ale robi dokładnie to samo. I różnicą jest to, że tu jest hard anodized, czyli twarde anodowanie typu trzeciego, a w tamtym, jeśli pamiętacie, mowa była o tym, że był pokryty farbami Cerakote. A ja miałem wątpliwości i nadal mam wątpliwości, że ten, który zakładaliśmy na JP, był... O, poczekajcie, ja przecież ten karabinek tu mam, więc możemy go sobie obejrzeć. I popatrzmy. Czy jest jakaś różnica? No niby jest. Niby jest. Ten jest bardziej taki półmat, a ten grotowski jest taki troszeczkę bardziej błyszczący. Dobrze, zaufajmy temu, co chłopaki z TC Gear napisali na opakowaniach, czyli lejek do AR-ki był według nich pokryty farbami Cerakote, a to jest twarda anodyzacja typu trzeciego w kolorze czarnym. I oczywiście, zestaw, który ja dostałem, jest trochę uboższy, bo nie mam już na przykład tutaj, nie mam Loctite'a i nie ma tych gąbeczek. A dlaczego nie ma tych gąbeczek? No dlatego, że to jest do grota i tylko do grota, a tamto, jak pamiętacie, było do karabinów rodzina R15, M4, M16, do wszystkich komór spustowych, mil-spekowych, tak? A one i tak się różnią troszeczkę, więc po to była ta gąbeczka, żeby zniwelować luzy. To jest tylko do grota, więc tu nie ma sensu nic robić, bo to jest spasowane do grota. Więc montaż tego będzie, myślę, dużo prostszy. Karabin oczywiście jest rozładowany, ale żeby nie było. No i teraz zakładamy lejek do grota. Mniemam, że trzeba to zrobić w ten sposób. I od dołu zakryć to w ten sposób tutaj. No i będzie. Wiecie co, powiem tak, mi się zawsze wydawało, że lejek grota w grocie, to Wam zaraz pokażę, jest dość spory, ale muszę przyznać, że jak się założy ten dodatkowy lejek TC Gear, to jest dość zauważalna różnica. To zaraz Wam pokażę. Oczywiście znowu będzie to wyglądało pokracznie, no bo staram się nie zabierać tego z kadru, żebyście coś tam widzieli, ale jak sobie nie poradzę, to będę musiał. Dobra, na razie zrobię to tak, żeby załapało, a najwyżej po prostu dokręcimy śrubki już poza kadrem, żeby Was to nie zanudzać. Trzyma. Dobra, sorry, dokręcę poza kadrem. Zanim jeszcze dokręcę, niepotrzebnie to rozkręciłem, bo kierowałem się trochę tym, co było przy montażu lejka do aera. A tu wystarczy po prostu poluzować te śruby. Można je sobie od razu włożyć, tak? Ale to zrobiłem bez sensu. No ale nieważne, tak? Ja robię to akurat pierwszy raz. Wy będziecie już wiedzieli. Czyli po prostu luzujemy sobie to, wsuwamy i dokręcamy. Dokręcę i zaraz Wam pokażę, jak wygląda dokręcone. O, udało się. Było to dużo trudniejsze niż w przypadku Aera, bo z Aera tylko dwie śruby i z dużo lepszym
dostępem od przodu, tutaj 4 i z dostępem od góry, kluczyk imbusowy, no nie jest to najłatwiejsze, lejek siedzi, I teraz zobaczcie, jak on wygląda od spodu. Tu wewnątrz macie naturalny, że tak powiem, lejek Grota, czyli uformowanie gniazda magazynka w komorze spustowej, a to wszystko tutaj to jest ten dodatkowy lejek od TC Gear. Jak to wygląda? No, AR z tym wygląda lepiej niż Grot. No cóż, obciążyliśmy Grota dodatkowymi 50 gramami masy. No teoretycznie coś to powinno dać, no. Zobaczymy. Zabierzemy Grota na strzelnicę, zrobimy jakieś tam 3-4 wymiany magazynka i sprawdzimy, czy to faktycznie działa. No taki Robocop się powoli z tego robi. No. Dechy załatwione, już widzieliście w szczegółach. Lejek od Targets Creators Spear, tak? Chłopaki nazwali sobie lejek Spear. Teraz zobaczymy, jak to chodzi na ostrej. No i teraz tak, czy lejek w Grocie jest potrzebny? No, robi tutaj naprawdę dużo miejsca, więc ten magazynek może wchodzić pod bardzo różnymi kątami i on się zasadniczo zatrzaśnie. Tyle, że Grot sam z siebie ma bardzo fajny lejek zrobiony fabrycznie. To jest fabryczna komora niemodyfikowana, tak? I ten lejek jest zasadniczo wystarczający. Oczywiście przy jakiejś bardzo szybkiej wymianie, grube rękawiczki, nie wiadomo co jeszcze, no ten lejek od Targetsów zdecydowanie pomoże, tak? Przy czym mówię, ten lejek fabryczny jest bardzo fajny. Nie ma co na niego narzekać. No i teraz pozostaje pytanie, czy chcecie wydać 500 zł na lejek od Targetsów i zwiększyć masę i tak nieprzesadnie lekkiego Grota o dodatkowe gramy. No zobaczymy, jak nam pójdzie wymiana. No to wiadomo, przede wszystkim kwestia strzelca, a nie samego lejka. Natomiast tak jak mówię, przy szybkiej wymianie magazynka ten lejek już zrobi robotę, tak? Jeżeli będziemy to starali się jeszcze zrobić w miarę możliwości bezwzrokowo. Trochę się zamotałem, ale widzieliście, no można to zrobić, zrobimy jeszcze raz, ale można to zrobić zasadniczo dość szybko i zasadniczo w ogóle w zasadzie nie patrząc na gniazdo magazynka i na to, co robię. O Jezu, kochany, ale ja się starzeję już. Spróbujemy sobie jeszcze raz. Szczerze, jest lepiej. Jest zdecydowanie lepiej. Ja trochę na grocie postrzelałem bez tego lejka. No bo strzelałem przez kilka lat bez lejka. Było nieźle, z tym lejkiem widzieliście, tak? Znacznie się poprawia. Fajna jest naprawdę. Super jest to, że jak przenoszę sobie... Tylko czekaj, bo teraz jest załadowane, tego rozładujmy może dla bezpieczeństwa. Dobra. Jeżeli sobie strzelam... Spusty. I kończy mi się amunicja. Przenoszę karabinek do przestrzeni roboczej. Cały czas patrzę na cel. Wyrzucam pusty magazynek.
Widzieliście? On nawet na początku, jeżeli mi tu wszedł trochę nie bardzo, to i tak jestem w stanie go bardzo szybko dopchnąć. Ja w ogóle teraz nie patrzę na to gniazdo magazynka i wchodzi. No działa, no działa, robi robotę. Bardzo dobrze zrobiony, poprawia ten manual, tylko dodaje masy do grota i niestety kosztuje bardzo dużo, ale bez dwóch zdań jest świetnie zrobiony i chłopaki powiedzieli, że w ogóle teraz będą jeszcze matowe, bo ten jest wykończony w takim lekko błyszczącym klimacie, a Targetsi powiedzieli, że zrobią jeszcze wersję matową. Jest jeszcze kwestia wyglądu, tak? No zobaczcie, ale to już jest kwestia, że tak powiem, indywidualna, osobnicza, de gustibus non disputandum i tak dalej. Gdzie ja mam tę komorę? Tu. Tak? Tu macie gołą komorę, a tu macie komorę z Robocopem. Bardziej mi się podoba bez, tak? Natomiast bez dwóch zdań po prostu działa. I tyle. W temacie lejka. Tradycyjne podziękowania dla wszystkich oglądających za lajki, suby, komenty. Zachęcamy do lajkowania, subowania, komentowania. Ta Wasza działalność, tak, lajki, suby, komenty, udostępnianie pomoże o tyle, że YouTube no, niestety tnie zasięgi. Zwróćcie w ogóle uwagę na powiadomienia, dzwoneczki i tak dalej, bo YouTube bardzo lubi wyłączyć komuś powiadomienia i dzwoneczki, mimo że sobie je wcześniej ustawił. Podziękuję jeszcze patronom na sam koniec. Jak zawsze muszę powiedzieć, że robicie świetną robotę, bo robicie świetną robotę. Bardzo nam pomagacie. I tyle. Do zobaczenia już wkrótce w następnym filmie.